Assalamu alaikum. Hoş geldiniz benim YouTube kanalıma. Bugün sizler bilen min lavlavı şurban pişiremen. Bu bari sabzalı. Hamması avaşnoy. Hazır pişkenden kiyen katık, smetana, zelin koyuşunuz mümkün. Bunun için lavlavı Суган, суган на кистик, лавлю на туркадан уткардик, картошка на кистик, турадик зеленый, сабзаны на кистик, плюс парабиберный тайр лапуйдик. Не лавлю пшир алдынан, шурпа алдынан, пшир алдынан, суга поймемен сразу азгина барын кызартамын. Азыр суганны казанда кызартамын. Затканнан кейін сабзыны, қызыл сабзыны қоямын. Азгина барын жарты етемін, пішірамын. Кейін картошканы кесілгенні қойдым. Мен 3-4 картошка алдым. Сіздің семьяңызға қарап, қанша адам болса, өзіңіз білесіз. Кейін мына қазір мен лау-лауыны теркадан өткеріп қойдым. Теркадан қазір қайнатылған елік су білен қоямын үстіне. Кейін мұны 35 минут картошкасы пішіргенше қоямын. Әзгіні майданозны, петрушканы қайнатып аламын. Қайнатқаннан кейін қара қалампыр, қызыл қалампыр түз қоямын. Мына біздің шүрпәбіз 1 сағат кеше болған пішті. Қазір аны аламыз касаға. Бары зелінлерін қойдық ұжы біз. Лекен мен укропны ғына қоймадым. Апалар, вәсіңілілер, мен пішірген бүгін менім шүрбам лау-лауы яқса лайық қойын.